Capitro 2 de la Aventuroj de Alicio en Mirlando de Lewis Carroll, tradukita de E.L. KEARNEY. Tio ĉi estas LibriVoxa sonregistraĵo. Ĉiuj LibriVoxaj sonregistraĵoj estas publikhavaĵaj. Por pliaj informoj aŭ por volontuli, bonvolu viziti LibriVox.org. Sonregistraĵo farita de Nicholas James Bridgewater. La Aventuroj de Alicio en Mirlando de Lewis Carroll. Capitro 2. La lageto farita el larmoj. Nenia mi spertis tiajo, ekkriis Alicio. Pro exciteco ŝi eĉ forgesis la akuzativon. Jen mi plilongiĝas teleskope, kiel la plej granda teleskopo en la tuta mondo. Adiaŭ, piedetoj miaj. Kiam ŝi direktis la rigardojn al la piedoj, pro la plilongiĝo ili jam fariĝis tute malproksimaj. Kaj apenaŭ ŝi povis vidi ilin. Ho, vi kompatinduloj, kiu morgaŭ vestos al vi la ŝtrumpojn kaj ŝuojn? Kompreneble ne mi. Mi estos tro malproksime por okupi min pri vi. Vi devos klopodi por vi mem. Tamen, estas necese komplezi ilin, ĉar se ili ofendiĝos, ili eble rifuzos marŝi laŭ mia volo. Mi do en la kristnaska tempo donacos al ili paron da novaj potoj. Ŝi eĉ elpensadis detale, kiel ŝi faros la necesajn aranĝojn. Mi pagos al la portisto por liveri ilin, kaj kiel stranga tio ŝajnos, sendi donacon al siaj piedoj, ankaŭ la adreso estos tre stranga. Al lia moŝto la dekstra piedo Alicia. Sur la tapiŝeto apud fajergardilo, kun amsalut de Alicio. Ho, kian sensencaĵo mi parolas! En tiu momento, ŝia kapo ekpremis la plafonon, do sen plua prokrasto ŝi levis la oran ŝlosileton kaj rapidis al la ĝardenpordeto. Sed, havante la altecon de 3 metroj, ŝi apenaŭ povis, kuŝante sur la planko, rigardi per unu oculo en la giardenon, cae la tasco enigi en gin farigis ja pli ol iam utopia. Si sidigis cae de nove ecploris. Vi devas honti, si diris al si, vi granda bubino. Si certe ne eraris pri la lastai 2 vortoi. Multe tro granda vi estas por plor crii, vi tui cesu. Malgrau tiu acra sin riprocio, si ne cesis la ploradon, ci si faligis quelcain hectolitroin da larmegoi, ca etendis sin circa si larmlageto profunde 10 centimetroi, ca covranta prescau la tutan plancon de la halo. Pos ne longa tempo, si audis ian pied frapetadon, ca vigle forvisis la larmoin por esplori ciu venas. Jen reaperis la blanca kuniklo, luxe vestita, havante en unu mano paron de blancaj gantoj, kaj en la alia grandan ventumilon. Jen li alvenis, tro rapide, kaj murmuris al si. Ho, la dukino, se mi igos ŝin etendi, ŝi tutte furioziĝos! Ĉar Alicio jam fariĝis preskaŭ senespera, si estis preta peti helpon de kiu ajn, do kiam la kuniklo sufiĉe apudiĝis, si ekparolis per tre mallaŭta timplena voĉo. Se al vi plaĉos, sinjoro! La kuniklo forte eksaltis, lasis faligantojn kaj ventumilon, kaj per ĉiuj fortoj ekforkuregis en la mallumon. Alicio levis la gantojn kaj ventumilon, kaj ĉar restis en la halo tre varme, si longa daure ventumadis in, cae sam tempe babiladis. Hiera cio ocasis lau rutine, sed hodia ja cio estas stranga. Ciu dum la nocto mi shangigis? Mi esploru tion. Ciu vere mi estis sama ciam mi levigis hodia matene? Mi quasau memoras che mi sentis min iom shangiginta. Sed, se mi estas sama, jen alia demando. Kiu mi estas? Jen granda enigmo. Kaj ŝi kategorie pripensis ĉiujn samaĝajn knabinetojn kiujn ŝi konas,
por certigi ciu si shangigis en iun el ili. Mi certe ne estas Ado, char sia hararo falas sur la shultroi per longai bucloi, cae la mia estas tutte ne bucla. Anca mine estas ma bello, char mi scias multe da lernajoi, cae si scias ja tre mal multe. Anca si estas si, cae mi, cae... Ho, mi tutte confusigas. Mi provo ciu mi ancora scias la jam longe conitain factoin. Por comenzi. Quaroble quin faras dec du. Quaroble ses faras dec tri. Quaroble sep faras... Ho, tia maniera nenia mi atingus dudec. Tamen, la multiplica tabelo estas por mi indiferenta. Mi examenumin geografie. Londono estas ĉefurbo de Parizo. Parizo ĉefurbo de Romo. Kaj Romo? Ne, de novo mi eraras. Certege mi nepre ŝanĝiĝis en Mabelon. Mi penos deklami, rigardu, jen abelo vigla. Kaj kruciginte la manojn sur la genuoj, same kiel en la lernejo, kiam ŝi ripetas parkeraĵojn, si comensis tiun conatan poemon, sed sia vocio sonis rauca cae nepropra, cae ec la vortoi ne tutte similis la originalain. Rigardu jen la crocodil, la voston li netigas, spruzzante aquon ella nil, la squamoi libri ligas. Sen mova restas la busheg, li ungoin cascias ruse, jen fisioin agias tra la caveg, raptermas lia muse. Ien certe ne la giustae vortoi, diris Alicio malgioie, cae de nove la oculoi plenigis de larmoi, dum si daurigis. Do mi nepre estas ma bello malgrau cio, seque mi devos logi en tiu scia mallargia malopportuna domaceto, mi havos neniun chatindan ludilon, cae devos lerni sen nombrain lezionoin. Ne! Pri tio mi decidigis, se mi estos ma bello, mi restos citie, cae neniam utilos che oni demetu la capon ce la enireo alla tunnelo, cae diru per caressa vocio, resupreniru, carulo. Mi nur rigardos supren, cae demandos, kiu do mi estas. Vi certigu tion, cae poste, se mi shatos esti tiu persono, mi consentos supreniri. Se ne, mi restos citie, gis mi farigios iu alia. Sed, ho ve, mi tre voles che oni venu. Iam tro longan tempo mi restas tie ci tut sola, cae mi sopiras la heimon. Dirante tion, si ocasa rigardis la manoin, cae rimarcis mirigite, che si vestis, dum si babilas, unu ella blancae, capri felai gantoi de la kuniklo. Kiel ain mi faris tion, pensis si, mi ja de nove malkreskas. Si starigis, kai irinte alla tablo por compare mezurisin, el trovis che nun si havas proximume 60 centimetroin da altezzo, kai ancora rapide malkreskas. Certiginte che tion causas la ventumilo, si tui lasis cin fali, cae per tio appena si evitis la malgravlajon, malcrescigis nulo. Iene vito vere miracla, char prescao mi nuligis, diris Alicio iom timigite per la subita shangio. Tamen estas bona affero trovis in ancora existanta, cae iam nun mi povas eniri la giardenon. Si do curis avide alla porteto, sed ho ve, ci refermigis. Cae jen la ora schlossileto cusis, kiel antaue, sur la tablo. Cae la affero staras pli mal prospere olciam, si plor diris, char neniam mi estis tiel absurde malgranda. Estas ja netolereble. En la momento kiam si diris tion, sia piedo glitis, cae si trovis sin plaude enfalinta en salan aquon. Subacviginte gis la mentono, ci unue supposis
che si estas falinta en la maron. Kaj ekpensis, en tiu okazo mi povos hejmiĝi vagonare. Alicio nur unu foje en la vivo forrestadis ĉe la marbordo, kaj el tiu sperto formis al si la konkludon, ke kien ajn oni irus sur la angla marbordo, oni trovus longan serion de banmaŝinoj en la maro. Post ili, kelke da infanoj, kiuj per lignaj fosiloj fosas la sablon, malantaŭe serion de apartamentaj domoj, kun malantaŭ ĉio stacidomo. Tamen, post nelonge ŝi sciiĝis, ke ŝi estas en la lageto farita de la larmoj, kiujn ŝi ploris estante trimetrulo. Ho, se nur mi ne tiom plorus, diris ŝi, circa naĝante por trovi la pordon. Pro tiuj larmoj mi nun eble suferos la punon droni en la larmoj mem. Tio estas tre, tre stranga, sed hodiaŭ ĉio ja estas stranga. En tiu momento ŝi ekaŭdis, ke io ne tre malproksime de ŝi ĉirkaŭ baraktas en la lageto, kaj ŝi naĝis en la direkto de la plaŭdado por esplori kio ĝi estas. Unue ŝi supozis, ke la besto nepre estos aŭ rosmaro aŭ hipopotamo, sed rememorante, ke ŝi mem nun estas tre malgranda, ŝi fine konstatis, ke ĝi estas nur muso englitinta en la akvon same kiel ŝi mem. Ĉu eble utilus, pensis Alicio, alparoli ĉi tiun muson? Ĉio estas tiel neordinara ĉi tie, ke kredeble ĝi havas la kapablon paroli, kaj almenaŭ ne malutilos provi ĝin. Do ŝi ekparolis per: Ho muso, ĉu vi konas la elirejon el tiu ĉi lageto? Mi tre laciĝas, homuso, ĉirkaŭ naĝante en ĝi. Alicio kredis, ke homuso estas nepre prava formo por alparoli muson. Ŝi neniam ĝis tiu tago alparolis muson, sed ŝi memoris el la latina lernolibro de sia frato la deklinacion: muso, de muso, al muso, muson, homuso. La muso rigardis ŝin scivole, tamen diris nenion, sed faris signon al ŝi, palpe brumante per unu okuleto. Ĝi eble estas franca muso, alveninta Anglujon kun Vilhelmo la Venkanto. Sekve ĝi povas ne kompreni la anglan lingvon. Malgraŭ la fakto, ke ŝi bone konis multe da historiaj nomoj kaj epizodoj, Alicio ne havis tre klarajn ideojn pri datoj. Ŝi do rekomencis france, dirante: Ue machat, la unua frazo en ŝia lernolibro. La muso tuj eksaltis el la akvo, kaj ĝia tuta korpo timskuiĝis. Ho, pardono, mi petegas, ekkriis Alicio, timante, ke ŝi vundis la sentojn al la kompatinda besto. Mi tute forgesis, ke vi ne amas la katojn. Ne amas katojn? Diris ripete la muso per pasia sibla voĉo. Ĉu vi, se vi estus mi, amus la katojn? Nu, eble ne, Alicio respondis per paciga tono, sed ne koleriĝu, malgraŭ ĉio, mi tre ŝatus montri al vi nian katon Dajna. Vi nepre ekamus la katojn, se nur vi povus vidi ŝin. Ŝi estas la plej kara dorlotaĵo en tuta la mondo, Alicio malvigle sencele naĝetis dum ŝi parolis. Kaj tiel komforte ŝi murmuras apud la fajro, lekante la piedojn kaj viŝante la vizaĝon. Ankaŭ tiel bela molaĵo por dorloti sur la genuoj, ankaŭ tiel lerta muskaptisto. Ho, pardonu! Denove kriis Alicio, ĉar la muso elstarigis erinace la tutan felon. Sekve ŝi estis certa, ke ĝi tre profunde ofendiĝis, kaj ŝi rapidis aldoni: Se estas al vi malagrable, ni ne plu parolu pri Dajna. Ni ne plu, ekkriis la muso, kiu tremis ĉis la lasta vosthaaro. Ĉu vi amagas,
che mi volus priparoli tien temon. Ciam mia familio malamis la catoin, cae nun malamas, malamintai, malgentilai bestoi. Tion mi promesas tre volonte, diris Alicio, cae dume clopodis trovi alian parotemon. Ciu vi shatas la hundoin? La muso ne respondis, segve Alicio avide daurigis. Proxime de nia domo loĝas bela, charma hundeto, kiun mi tre ŝatus ke vi vidu. Ĝi estas malgranda, helokula rathundo kun longa bukla brunhararo. Ĝi kapablas realporti la aĵojn forĵetitajn. Ĝi petas manĝaĵon sidante sur la vosto, kaj havas aliajn ĉiuspecajn kapablojn. Mi ne povas memori eĉ la duonon da ili. Ĝi apartenas al iu farmisto, kiu diras ke pro ĝiaj kapabloj ĝi valoras 1000 spesmiloj. Li certigas ke ĝi mortigas ĉiujn ratojn, kaj ho ve, denove mi ofendis ĝin. Ĉar jen la muso naĝas for per ĉiuj fortoj, kun tia rapideco ke li faras irante tra la akvo grandan plaŭdbruon. Ŝi realvokis ĝin per sia plej dolĉa tono. Vi, kara muso, revenu, mi petegas, nek katojn, nek hundojn ni priparolos, se al vi ne plaĉos. Aŭdinte tion, la muso turnis sin malrapide kaj renaĝis al ŝi. Ĝia vizaĝo estis tre pala, pro kolero pensis en si Alicio. Kai per mallauta tremanta voce gi diris, ni naciu alla bordo, kai poste mi racontos al vi mian historion, por comprenigi pro cio mi malamas la catoin kai hundoin. Kai certe estus malprudente plu procrasti la elnagion, char en la lageto jamen falis tiom da birdoi kai bestoi, che ili comencis premis in reciproche. Jen anaso nagis cun dodo, jen loro cun agleto, jen multe da aliae strangajoi, birdbestoi, cae bestbirdoi, unua nagis Alicio, post ci sekvis la tutta birdbestaro. Post quelca tempo, cioi atingis la bordon, cae staris cune sur la tero, tre malsecae. Fino de capitro 2. Son da registraggio farite de Nicholas James Bridgewater en Amman, Jordanio.